Bintang voli putri BJB Bandung tanda mata, Yola Yuliana, dikenal sebagai salah satu atlet yang sering menjalin kisah cinta dengan sesama atlet. Sebab, Yola Yuliana pernah menjalin sejumlah hubungan asmara dengan beberapa atlet-atlet terkenal di Indonesia. Yang terbaru, ia menjalin kisah asmara dengan pe basket nasional. Sosok atlet basket yang beruntung mendapatkan hati dari ex pemain Jakarta Electric PLN tersebut, ialah pe basket tim nasional, Vincent Kosasi. Hubungan keduanya mulai terendus publik ketika Yola Yuliana menyaksikan duel Indonesia Basketball League, IBL, antara Pelita Jaya melawan Satria Muda. Dalam laga yang berlangsung di Britama Arena, Jakarta, Yola Yuliana tampak hadir di antara pendukung Pelita Jaya. Hal itu diperkuat dengan unggahan Yola di akun Instagramnya. Saat memberikan dukungan, dia memberikan kode bahwa dirinya tengah mendukung pemain tengil. Julukan ini memang melekat kepada Vincent Kosasi sepanjang final IBL 2021. Sebelum resmi menjalin hubungan dengan Vincent Kosasi, Yola Yuliana sebetulnya sudah sempat melepas masa lajangnya 5 tahun silam. Saat itu, Yola Yuliana yang masih berusia 23 tahun resmi menikah dengan mantan pebulu tangkis nasional, Kaisar Akbar, pada tanggal 8 Oktober tahun 2017. Sebelumnya, Yola dan Kaisar sudah menjalani pertunangan pada tanggal 10 September tahun 2017 dan mengunggah foto prewedding mereka yang bertemakan hitam dan putih. Selain itu, keduanya juga menggunakan jersey olahraga masing-masing. Pernikahan ini digelar setelah Yola dan Kaisar menjalin kisah asmara selama kurang lebih setahun. Dari hasil pernikahannya dengan Kaisar Akbar, Yola dikaruniai seorang buah hati. Sebelum menikah dengan Kaisar, Yola sempat menjalin hubungan dengan pe basket nasional. Dengan demikian, Vincent Kosasi bukan menjadi pe basket nasional pertama yang pernah berpacaran dengan atlet cantik Yola Yuliana. Bahkan, Yola Yuliana pernah berpacaran dengan pemain sepak bola. Sosok yang dimaksud ialah playmaker timnas Indonesia, Andakara Prastawa. Selain itu, Yola juga sempat berhubungan dengan artis Ali Syakib.